Hello everyone, a blessed Monday. If you can see my small garden over here, it's a long bean. We have a long bean. Another day, another video. Look at this. Oh my. Bawal benta. Only tingin-tingin. Libre himas-himas. Bawal po pitasin. For your eyes only. Alright. Look at this. Mga bitten everywhere here. There is bilbilunat. There is ampalaya. There is patani. Talbos. Ay, reconnecting ka. Bahala ka dyan. Ayan, ating garden. Sitaw. Sitaw is life. Sitaw is life. Daming bunga, everyone, oh. Daming bunga. Oh, parsa. Nakaparsa siya. May bunga dito. Ayun, oh, bunga, guys, oh. Bunga. Pwede ito isawag ng guys, itlog. Itlog at pakbet. Yan o, sitaw. Buhay ng probinsya, guys. O, daming gulay, di ba? Daming gulay. Want to saw ating gulay. Bawal pumitas. Only watching. For your eyes only. Bunga, guys, oh, bunga, kakaibang bunga. Ampalaya. Alright, ampalaya is everywhere. Ayun. Wow, nyog. Hello, nyog. May bunga. Ayan, may bunga. Buhay probinsya, guys. Daming diba? O yan na, pumunta na sa bubong ating ampalaya. Pumunta na sa bubong, aakyat doon, bubunga doon ka mamimitas. You're gonna harvest there. On the roof. Okay. Yee-hoo. Oh. Ang cute, oh. Ang cute. Ang cute. Sitaw. Bataw. Ampalaya. Yo. Paria. Saluyot. Meron din saluyot, guys. Nasa likod ng daming saluyot. Saluyot. Ayan, ang bunga. Ayan, ang bunga. Oh boy. Dami, men. Alright, thank you for watching. Bye. Sitaw. Wow. Gemma Bell, shout out. Ayan, Gabi. Sarap ito gagataan. Gabi. Gabi. Sarap yung gataan, guys. Gabi. Araw-araw, gabi. Oh. Diba? Thank you so much for watching. Bye-bye. Duyan ng mga teenager. Malunggay. Ang taas ng malunggay, oh. May bunga, yun, oh. Oh, patigas na. May bunga, yun, bunga. Orchids. Bunton ko po ito, guys. Yung lupang lumulobo.
Pag dinadala ko to, binibigyan ko siya ng pera. Pero yung taong wala makakita, bibigyan ko siya ng pera. Sa iyo to. Good luck. Sa iyo yan. Ayan, ninagis ko pera. Thank you, Bunton. Thank you. That's my Bunton, guys. Galing sa kwarto ko yan. Nilagay nila dyan. Transfer dyan sa bakod. Bunton. Si Ilocano. Bunton. Pampaswerte. Opo. Galing sa kwarto ko yan. Tagal na yan, guys. Ayan. Early in the morning. Have a blessed morning. Friday and now Monday. I'm dizzy. Alright, bye-bye. See you later. Next vlog. Bye po. Salamat. Hello, nasa baba na guys. Oh, nasa ground na ang green. Kalabasa. Ayan, nagkalabasa. Oh, nasa ground na. Hindi na kaya tangkay. Mataas siya. Ayun. Oh, ito pa. Ayun. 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 Andun pa sa dulo. Nasisilok na tayo. Maano to guys. Pag natouch mo yung ano, Makati. Makati talaga. Opo. Saluyot. Ayan, saluyot. Daw na saluyot. Saluyot, saluyot. Dataman yung put-put-puto ninang. Dataman yung put-put-puton. Babus, ayan aking sinampay. Bye-bye. Nyug. Nyug is everywhere. Ayan, daming bunga. Naghalo-halo kami noon isang araw. Oh, 'di ba?